Passio Domini nostri Jesu Christi, secundum Ioannem. In illo tempore, egressus est Jesus cum discipulis tuis transtorrentem cetrol, ubi erat ortus in quem introibit ipse et discipuli eius. Sciebat autem et Iudas vitrat eum locum, quia frequenter Jesus convenerat illuc cum discipulis tuis. Iudas ergo cum accepisset cohortem, et ab pontificibus et Phariseis ministros, venit illucum laternis et facibus et amis. Iesus itaque sciens omnia peventura erant super eum, processit et dixit, responderunt ei, Iesu Nazarenum, dinciteis Iesu, ego sum. Stabat autem et Iudas vitrat eum cum ipsis, ut ergo dixit eis ego sum, habierunt retrorsum et ceciderunt in terram. Iterum ergo interrogavit eos. Quem queritis? Illi autem dixerunt. Iesu Nazarenum, respondit. Ut imploretur sermo quem dixit, quia quos edissi mihi non perdidi ex eis quem quam. Simon ergo Petrus habens gladium eduxit eum, et percussit pontificis servum, et abscidit auriculam eius dexteram.